Bonjour à tous. Ça fait un petit moment qu'on ne s'est pas vu. Bon là je suis un peu un barbare, là, un peu comme un jeune marié qui déshabille sa femme tout de suite après être rentré dans la chambre. Voilà, je vous présente ma dernière acquisition, enfin ou peut-être, je sais plus. En tout cas une de mes dernières acquisitions qui n'est pas encore sur le forum. Comme vous l'avez remarqué, je participe de moins en moins au forum parce que j'ai pas vraiment le temps. Du coup, plutôt que de faire des photos qui vont prendre du temps tout ça, je passe sous un format vidéo. Je remercie d'ailleurs ma soeur qui filme. Donc, c'est une Olivetti. Ça ne surprendra pas grand monde étant donné que tout le monde sait que je suis un grand passionné de cette marque. C'est un modèle Diaspron 82. Voilà. Moi franchement ça fait penser à Primpéran. Je sais pas vous, mais ils lui auront donné un nom de médicament. Voilà. C'est une très très belle machine de bureau que je pense et qui date, dont la production a commencé en 1959. À ma grande surprise, je pensais que la Lexicon 80 faisait suite à cette machine parce que les aspects rugueux me paraissaient plus primitifs et rudimentaires. Mais au final, non, c'est elle qui fait suite à la Lexicon 80. Donc vous pouvez voir là un petit peu sa police, un petit peu, hein, un petit pangramme et les noms de ceux qui l'ont dessiné, Marcello Nizzoli et Giuseppe Beccio. Voilà, c'est une machine très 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 agréable qui est très bien pensée et réalisée. Elle reprend beaucoup de la mécanique de la Lexicon 80, hein, je veux dire, ça, il n'y a pas de grands secrets là-dessus. On peut peut-être l'ouvrir un petit peu pour montrer ce qu'il y a dedans. Même là, on peut montrer qu'elle est toute doublée pour insonoriser, je suppose. J'en sais rien du tout. Voilà, mais bon, elle est doublée. On retrouvera donc ici, même ici, on peut voir, si on arrive à zoomer, qu'on a l'accès à la règle lorsqu'on tape. C'est quand même pas désagréable. On a à l'intérieur ces deux leviers ici, dont un est numéroté de 1 à 3 ici. Là, on voit pas mon doigt là, et de 1 à 2 ici. Je ne sais pas si on arrive à le voir. Voilà. Ce qui est assez étonnant, je ne sais pas pourquoi c'est fait ça. Mais pourquoi ils l'ont fait? On a un numéro écrit au feutre ici. Je sais pas pourquoi, je sais pas si on le voit, mais bon, il y est et je sais pas pourquoi. Le numéro de série se trouve là, sur la tranche. Tac. Très joli. Et on a un autre numéro écrit au feutre. Peut-être c'était des numéros d'assemblage ou peut-être était-ce lors de différents entretiens. Là, tu peux montrer dessous aussi. Voilà. Voilà. C'est une belle bête, vraiment très robuste, très stable. Alors ça, comme j'ai souvent dit, les machines de bureau sont d'une stabilité à toute épreuve. Celle-ci ne déroge pas à la règle, malgré qu'elle ne soit pas aussi lourde et aussi grosse qu'une Remington 12. Elle est très agréable à taper.